What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So, we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also, don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre order this merch so we can all be great. Wait! Remember putting kusho wena mnana nguwe wakho lo hayi. Okay, slogan salaba. Wait! It's King Willie Reacts. Sibuyile. Sizele. Unfortunately, I hope wow. Fortunately, I hope wow. Make say guys, it's been a while. Man, it's been a while. Dog. You know, we just finished the season 1. On your vlogs, on your episodes. A lot of content, man, we did, guys, on season 1. Yeah, we hope. Like sekuningi okuzayo asihope siyayazi sana damn. Yeah guys, man, send appreciate our subscribers, viewers, commenters, yonke way, you know. So here to season 2, let's introduce you to season 2. Season 2 Uthiwa xa ibizwa nguKing Willie Reacts Extra. Also upgrade a little, you know. Siyakhuphuka. We are fixing the errors up on lapho, guys, you know. Yeah, otherwise guys, it's King Willie Reacts, you know, season 2. Yeah, we're going extra, we're going ultra now. You know, so like we hope for more followers, subscribers, commenters, sharers. Ichore. Also the sponsor now, hit us up. Sponsors ingonqeni manje usitatsha pha ku DMs nansi number ngezansi sifaka pha inumber nis DM pha ku WhatsApp, TikTok, Instagram, ku Twitter. Ni subscribe, no subscribe. Everywhere, we're everywhere, guys. You know, we're everywhere. Doing big with TikTok, we're doing big with YouTube, we're doing big with Facebook. Bazosifumana na ku Spotify. Siyafika market ka Spotify no Audiomack upload podcast. Sizayifaka lapha, sizofaka yonke platform. Everywhere. You're gonna listen to us. King Willie Reacts. Otherwise iqonqa lethu. Manje abantu xa bebheke emisebenzini bazamamela thina. Sizawuzentweni nawe. Zithina zichisibungu. Yes, abe King Willie. Yeah. Uziqonde izaba semepini. Nizawugcwala ngiqonde. I feel like nizawugcwala. I feel like le era ka season 2 abakho ready. Abakho ready nga. Guys, consistency season 2. Siyeke isipani sisithethe. Ivision needs clear. Masiyeke isipani sisithethe. Kuzothi bebethe babe consistent. Basayibona. Otherwise andibuzanga impilo brother. Nimnandi kanjani? Mandaya bakukho nimnandi kanjani? Was always feeling so good. Always feeling so always feeling so skr. Also guys, co-host kuthiwa ngubani? K-Star. We team Isanda, bro. Hands of applause. Give applause. Round of applause. So grand nanam. Smart kanjani nanam. Kakabati fa. K-Star ngubani? K-Star wenzani? K-Star udomani. You know, K-Star uzothini? K-Star ufunani? Talk to them, K. I know no put a K-Star. Nirvana is a King Willie. Yeah. Yeah, in the pieces, you is on Tulo, all about that, yabo.
yabo. Yeah. Itaslolo. aka Taslolo. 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 Yeah. Inatsika. Buda ke ndifuna ukubeka kwi-hot seat. Ngikubula mna. Ngikubula. I feel like i-tradition leyo. I-tradition. Isiko. Leyo ba umuntu ofikayo siyamnantsika, siyabuza. Yes. Funeka sibuzile. So Before we go on nemibuzo nento yonke Yes. guys, amane ndine-reminder. King Willie Reacts, khona Yeah. iziphathi ezishotayo. Sidinga i-editor, Yes. sidinga u-cameraman guys. yes. To, you know, also Yeah. females, pull up, sidinga co-hosters ezi-females guys. Yes. Soon we're gonna need modelers for our match. Yeah. Otherwise, lethu singabacelile. Yeah. Otherwise guys, hit us up ufuna usibhana nathi. Let's bring iqonga lethu great guys. Let's grow together. Yes. Let's grow together, guys. Otherwise kabacho fafa uput we hot seat. So, mntanam into endifuna ukubuza yona mna. Kahle kahle. I-top 5 yakho. Ngixhumile ngombuzo i-top 5 kanje. Alright. Okay. Alright. Top 5 yakho ndifuna ukubuza nge-top 5 yakho mntanam. Yes. Top 5. But yes. Bani and ngase ba uyenze in particular order. Yes sir. Uqala kungabikanga flat kakhulu. Ngifika manje hlobo nje izabanzima udlobo kunalibeka. Uzabeka ngeranks kaloku ufumanise kuba okay lona lo mzekelo yabo number 1 uzaba ngilomva kakhulu. Then lo mva kancinci no number 1. Yeah, I think you understand what I dithethayo. Gaze nayo mntana. Ngifuna i-top 5 yakho yalapha eqongo. Ngixabanisa nabantu la. Andixabanisa. Andithi i-top 5 nabantu bamamelayo. Akho ndixabanisayo kulo wena. Soyika bro. I lose mfana. Yes. I lose. Does it like kunyanzelekile ba like ibe ngumuntu oselapha lo kanye like Nowa uphi bamba waseqongo. Urepresenta iqongo. Ya, ba waseqongo urepresenta iqongo. Ya, ngiyafuna ngibeke kahle ne. Ya. Bamba waseqongo urepresenta iqongo. ke mina nami easily we. Yeah. Number 5 wami nguBang. Okay. Okay. Number 2 wami Diqale wrong yonke lento. Okay. Number 5 wami ngathi Yeah. ndingafana ngabe kulona yabo. Like ngabantu bamamelayo yaba. Yeah. Yaba uyabafila to the core. Yeah. Okay, ngizange but. Ngabe kulona Yes sir. yabo. Okay. Sithe sibizi King ngulona. Yeah. Leweza ngolomshita lo abe PK. Jonga mna nami yabona ngase andifuna ube captured ne. Yeah. Ndifuna ubize abantu obamamelayo. Umzekelo noba umuntu ongaziwayo. Yabo. Apha ekhini. Sho ndiyabonga. Like Abantu bamamelayo wena bavayo ba. like Babeke please. Yeah. Noba umuntu ongaziwayo ngoba ngothi like i-top 5 yakho qomba yabona Andifuna ikhaptha. yena i-top 5 ungabiza abantu abapopular. uyayimamela le top 5 uyayifila bayeke bapopular babize you know but at the same time biza like i-top 5 yakho from the heart Abantu bamamelayo. ya uqonda uyabava manje amajiti athinthini you know iza nayo but Bese ndiqala nje udlobo. okay sure Lona Okay, sorry mna. ibe ngumjarisi. Okay. Ibe ngu SP. okay SB. hola Ibe ngucoach. Oh, ngithenga sithi ngukoti kodwa ngukoti. kaplati Ngaphulathi. Number 1 wami obviously ngimi. Alright. Alright. Your fan. Otherwise, siyesithi ke apha ekhaya
don't include yourself. But ndithetha into enyani nje because kwamna ndiyazimamela. Akomntu ungazimameliyo lo, we all listen to ourselves. Qha kaloku sithi khupha aba bantu uqondayo bayo boyi-25 yakhe solidly. Siyakwazi usoze like wonke umntu uzibhawa more than abanye abantu, yeah. Akekho umuntu onothi yabo ubani nyani nathi Le top ndoz yakho bizobizeka kamnandi bawuvele wathi top 10 iyo top 5. top 5 for the oh coward. You know, yeah, speaking of in top 5. Mamelele top 5 yakho mchida, you know. Yeah. Speaking of Louis, xa sisiya phambili, if singahlala thina as my King Willie reacts, Yeah. also nawe mbukeli list yours comment section. Yeah. Sizofuna i-top 10 yaseqolo like RN in this season, in this year. Yeah. Is hot, you know. Test. Now sizodebate about Louis, Yeah. sichonga asichonga numbers but sichonga umsebenzi. Sure. You know, yeah, so debate about low way now. You know, I can't debate but so about low way. Sure. Also now we bring up yako la we also explain why banban umbeke according to the number banban, you know. Yeah. You know, we reply on the way. Otherwise, yeah. So okay, we'll go see now the top 10 guys. Let's form the top 10. Like, okay, King Willie is petty from January to now. Now. Yeah. Kaloku kama jita le mshitu nazi koti. Let's start from 10. From 10. Yeah, we are building a top 10. Oh, we are building the top 10. Yeah, ngoku yabo. Oh. And kufuneka sivumelane sonke. Awuzuthi eyam nangu, awuzuthi eyam. Awuzuthi eyam nangu, kufuneka sithi usiconvince sivume, you know. Yeah, so siya kwenye njalo, you know. Yeah. So siya ku top 10 because of why? To show you all but like ahlelanga nje on that page. Siyabuka si tapped in. Yeah, also management yethu stable. So, yeah, let's go. Ku top 10. Ngabeka bani mina kama jita. Number 10. Nanzika. Yeah, number 10. Ngale ngonazi. First of all, bakho maninzi abaningi base. Yeah, like askari Abaningi bamamelayo. Yeah, askari Ngiyabamamela abantu, ngiyabamamela plus. Ngiyabamamela plus. kanti kamagama. Ngiyabamamela abantu yabo. Uncontacted lawe. As much, yeah, because sibakekile. Ba ndiyamamela umuntu sube ndimamela ndiqayisa. Umzekelo uba ndive ubani bani kuthiwa unantsi ke utropile. Ndikhawuleze ndiyomamela loo ngoma then ndiyisave ndiyibuyela ngelinye ixesha. But abanendithebhini kubo mna ndikubekele uTajisi. Khona lo bra kuthiwa uTajisi. It's okay. Tageto yabona bra. Yeah, man. I think ngingambeka kunumber 10. Yeah, my guy. Yeah. Before we move forward. Undive Ngalo 10. Yeah, undive now. Yeah. Funeka ndize nowam kodwa 10. Simsuse la 10. Now that we have now yeah sure. Because of ndiya kuwe yokuba Upper guys, we are talking about this season, Yeah. Let's say this time. Yeah, abantu benza umculo, dropping promos. People who are like visibility on the game. Thank you. Listening to skill fan. Unansika, manqale kunansika. Number 10. Yes sir. Number 10 wami. Ungabeka bani? Ngizobeka unansika. Uziyeki like sizabashifshafula ne? But at the same time funeka sibuild the 10. Okay. You know, yeah. Nami ndizawuza ne? Ndizobeka unansika pha ku number 10. Yeah. Umjita odropayo ndizawubeka mandibeka uK-Star. K-Star. K-Star yadropa consistently. K-Star. Yeah. Wait, awukwazi ukugqitha kaloku. K-Star yadropa consistently. K-Star. Nami like ndiyavuma ne? Okay.
yayideserva lo place ka number 10. Okay. Hayi nami ngiyavuma because of besanodropha ne-album Outlaws, also ne-promos ezihambayo. Yeah. Nayo visibility kwi-game. Yeah, because lo about You know, USB ama-feature. Yeah. So we are putting K Okay. number 10. Number 10. Okay. Yeah. Okay, let's go with 9. Number 9. Now 9 one. Yeah. Choba and feel or something name. Okay. At number 9 Yeah. is Obeka. Oh. Yeah, okay, at number 9 is Obeka. I will put JR. One JR. Man Lloyd. Oh, Man Lloyd. Yeah. At number 9. Yeah. In Spanish, Yeah. Content create. Yeah. Content create. Better be on lookout, guys. Man Lloyd. Funeka collaborating. I know he. Utela mjita immediately kuya nge-old days. Asingihiri hapo. Usesikia la mzee. So funeka collaborating Man Lloyd. Because ngolo into singayipheka nyani. Yeah. You know. Nimvanzano number 9. Hayi ngiyavuma. Like kudala nisibona izikameni. Yeah. Clean. Let's move on. I'm now 8 wami. Ayithokiso wami yabo. Andifuni uba ngathi ngibiza yabo. Yeah. But ku-8 wami ndingabeka ihlubelile. Hayi. Thina uzobeka Too early. This nigga, I don't think the nigga is fully super tapped in. The hip hop has a too much, you know. I don't make up number 8. It's too early, dog. We're not real. Ding bano sengqondweni yakho. Kaloku ndingabeka uJoti lapha. Ujoti. Ndingabeka u-All-Star nabo. I feel like nine is too early. uJoti landa. Mna I will put Stosh at number 8. Makombo uqedele unanzika. Drop. Udrop. Sithetha nge-visibility, remember ne? Sithetha nge-game shaker ne? Sithetha ngomuntu consistent ne? Remember. Sithetha ngomuntu othi xa sithi use-remembered nangoku ne? Yabo andithi wavenisha ne? But kule season usamile. Yabo. Because that was asithi wavenisha and stuff ne? Like but we are dropper. You know, keep on dropping, you know. Yeah. So okay, wine is city stores. So vezindawo yawo. Yabo nitsho nina wine ideka lamachitini. But it's join this dance. Okay. Stores she dropped in kona iphile salon. Yima before. Le I after kodwa cause I think like ovula indlela ngaba last year ovula indlela. This year utropile wene pin freestyle also anyway eziyi2 but zingoma ziyi2 ezawe zibeke fleas. Also utropile uXA featuring SD no Lona. Yabo so he deserve number 8 because of utropile ne drop consistent. Yabo and I won't say like no offense or something, bra. You deserve number 8 because we are dropper consistent. Like you are in the top 10 because of sponsor was visible on the game. But it's too early to put Ojodi and the All-Star. You know, it's not too early, but it's too early. It's not too early, but it's too early. You know, but Uta TJ Beck deserve number 8. Yabo. I don't know kinina nithini plus. Now I think the reason why I've been bigger uJoti ne. Kwi FYP ya collector umbona. Lawe. So ireels zakhe and Sasbo. collector umbona
That's why Also nam ndibeka utasixoshi nje because after that drop okay busy content you know after that drop like kanga push harder features zakhe nala promote kakhulu you know so that's why ndibeka ku 8 you know singatsho ku 7 uJodi 7 uJodi okanye ku 8 sibeke 2 ku 8 edengustoshi no lento waza noJodi it's possible. Okay, singababeka boyithune boy2 balo stoshi no then u7 ibe mbaki aloko ku7 sizamutho Sizafika. but bra qonqa lityedile bro ndinethi artist qona too much bro you know and you know uzawubona sizaba best there because of izaba ngathi sibiza abantu abazichomi zethu you know abantu sifota but sibiza abantu guys aba tapped in aba consistent people aba carry qonqa like abantu abasebenzayo abasibabiza you know otherwise you all must be tapped in ku King Willie Reacts. Send us your links, tag us kumculo wakho give us into nomhluzi guys so si promote into offbeat you can't go away yabo so si clear ishile lewe so like dithi mina brother u8 it's Xoshi no Jodi London. Okay kafuneka ndiyayithi ndiphuma off topic but benifuna nje ueda kuyafuneka abo bantu bazasitheka ne kuyafuneka senze reaction then sizayithetha Paul ba ingoma imbi sizayixela it's not the one power reaction kaloku remember kuseza uThursday no sizawuyenza uyiveza beniveza then siya ku number 7 ne number 7 wethu mandibeke unazikama cheese is too early naye beke u-raised unje-raised ngiyicini ngiyavumelana it's fine ngiyicini before because of for all too consistent mamelana ostebekhe wa-appearisha like ngayibeka ngolo hlobo like umshito alive yabo hlobo loba umshita ebekhe wadropha before deck yabo i-track featuring umcharisto ansayikhumbuli nxa igama layo yabo featuring umcharisto ule mshita usodyasi u-SB before deck I think before deck if bengekho ngo-deck yabo it's too far letha ngento zalonyaka ngoku ofithi ugqibele kudala uba consistent masifaka oste sekufaka ngoku no yima sinqama mfaka ndiyafaka recent work ndibonisa loo nto uba simfake recent work sithini stats sithini any promo ugqibele kudala upromote kule season kanani bra iplating kuningi abantu abaqhubayo fethu umculo you know aninzi abantu abaqhuba umculo dog on 7 nizoputa Eunice Miro Mir on 7 I will put Eunice Miro that nigga is consistent bra listen to drop EP ngo masana asibonge asoze ku number 7 Starboy yabo ku number 7 kodwa number 7 I'm deserve bro nangoku se-active sa-promote ingoma zakhe so I watch moves you know yajonga because of kule way akufunekanga sibe biased you know nike sibe locked in sijonge every move ingxaki mna bencinga uzaba at least phaya ko-5 number 7 there's a lot la ishushu ebhakayo ngoku mind uyabona ohlobo engathi senza ngalo engathi sifocuse kwicala langapha ubuyiqonda
uqale izweli chukudla ukuthi na brothers alone kukho idimbaza kukini bakhona cheese ba lenditsho so biwoko 7 yabo 7 okay meal you know meal okay 7 is meal bro uthini wena khona i-argument ne kaloku ngxaki mna bendicinga at least phaa ko-5 no yemathomamen ku-5 masimbeke ku-5 makahlala number 7 mamela sikhuphe leyo masele sikhuphe number 7 usimfakile umjaristo simfakile jaristo ndingamnika 6 nga bro emva komero bizoba ngumjaristo bra or 5 his pages here we deserve because consistent bra yeah so on 7 fakumero kanye 6 masimfake phaa ku-7 7 yeah then ingxaki ndendicinga uba khona kwanye yeah hot like a heater like a bomb outside bro because jonga ke ngoko on 6 you can put masimeke nkosi amaxhosa come on listen behind asikwazi ukugqithike kakhulu listen behind afila kubra useyinansika mntanam afila usakhasa focus kwi-craft yeah kale ipolish makaqala focus kwi-craft abe sure ngestori sakhe yeah andihethi but ndimnike advice uba makaqala polish i-craft yakhe ungathi look also la way to do corrections ngo7 umero ne umero ndizambeka ku6 then on 7 zofaka uzi no effect bagqibeleni ndidrophi nasi last month sanodropa ngoku last month effect bene-features ezininzi also uzi khona something ayigabhileyo okay so ndizawubeka bona ku2 on 7 okay in fact on 8 kodwa sibeke ojodi babehle bona on 8 then ujoni nositoshi 7 mabe phaa ku9 okuzi bengu9 ukuzinole no there's a reason on that yabo but that's a story of another day singasibuyele emva ngokucacisa yeah story of another day so number 10 masiye ku-number 6 number 6 mbeke mama John okay number 10 K-Star number 9 Wuzi no effect so number 8 uJR Menloid number 7 Stoshi no Jolly London sure number 6 Unison Mayor okay number 5 MJ Risto number 4 okay siyavuma ne okay number 5 MJ Risto number 4 ngambiza uthi cheese ngathi mntana the party before yena enzawuthi mna i-Araval yakhe uyinza okay yazuyinza animal ndakubona kulala sinokuze umjongo betect in
hayi kuthi yakhona i-lyrical dog yo yabo because khona i-freestyle ezidropayo bro on TikTok that are doing i-numbers lawe mjida lawe also on Facebook ikhona into eyiphekayo you know so like kanimjongeni ndiyambona then number 4 Number 3. ngucheese number 4 ngucheese number 4 I do. Sport shit there. Like ngiyacinga bakhona nami ngiyacinga bakhona ningasityi ngamazinyo because indaba La number 4 bekungadwela lapha yabona yazi. la number 4 Kukhona 29. maske sikhawulelane nayo 29 kholathi Yeah. awuthi lapha okay mamelani masiqale masirhuqe sithi sinyuse ngezansi 1 no one ongikhuthi madoda that nigga is consistent that nigga is consistent une-features nozimoa doing big like go MEK sanodropa ngoku I think izolo elinye one la nigga eyona nika isifaneleyo liyakwenza umzekelo yabona isizini bro umzekelo xa ndisetshe iway umzekelo xa ndifuna ufaka iway kwistory kuvela ukhoti abaninzi because you tapped in kuye so uyi-one bro okay to lihlubi bro road to big bell to lihlubi bro being tapped in la nigga dropping promos consistent yeah you know, number 3 and yabona u1 no2 bayeke bazishangela la hlobo because abakwazi ubacompete yeah to because those niggas bengafuna ungena kuwe but ngenumbers yabo so fithi we yabo noma buziscrollela so zingabathi nhla yeah yabo so masibayeke la hlobo but ayowe bebasidiscussa ngayo leyo otherwise sithetha ngabantu abaphethe iqondo lesizini yeah you know yeah so number 3 Dabi. 29 faka bona wena ba faka 29 number 3 29 number 3 Lati Fangs nandwafaka izizo since ziyigang agengi zithi gqezi xa zihamba ziloko zihamba zizo But nice kakhulu napa ndibona u29. yintoni igang yenu brazam don't like igama legang yenu because bekhona le binguwe lo besithi 29 gang uke wathi 29 kaloku Hayi. kale gama 29. But we say right now like over 29k because okay look ngifuna udebate lo philweni ezachepa azikwazi ucheese azikwazi ba ahead ucheese ezachepa but nazi yabona zona fenda wada maji towazi noni ngapha I know it can be ahead than one why hayi bro that niggas beke play no talk let's talk emotion let's talk about motion all emotion bro emotion is that nigga been booked How can you tell me that? no Mamelan bras Yeah. ngokunifuna singene kwiz-dads iyapho because of talking about i-bookings masiqala apha kwi-booking chizi unayo i-booking engapha kwecala bekhe wanayo apha kwecala wangapha edimbazi une-booking engapha I feel like yima sithetha ngezi-dads kaloku nawe uzandenza ndiwazi ndiyawazi amajida kodwa umculo wabo nandenza ndazi ne-bookings namjida yeah maybe i-school tour esiviral namjida performances ezimad yeah umjida usanovula i-account yakhe ka-Spotify RN drop only 2 songs one-monthly listeners as close to 8K yimanga lokhu nizawutsho lisayivula yona leyo cheese nizawuza nalo weyebo danika dropping i-promos yeah oko ezibeke please
ezibeke fees. Lezi drop ezibeke fees. Akho tape deal labathi Story ofanana. tape deal kuza zoyithunga. yana singabafaka abantu badwele pha man. Imali bro uyabona mina ndifuna usizayenza kwami ngexesha ngifuna sibeka apha iway into ezibambeka. yeah because kulanda ukachizi nalamajita siwabeka khona khona nala champion yazi le ingu Mizuzu Yo sure. buka wayibona la champion Ndiyazi mina. Mizuzu. Shizapha Mizuzu nanti trainer maningomela tsotsi Kubani kamalaya? oh Kama ngagcini. Wala beking chini. Hayi man, you don't know. Uyaziwa. Akazi igama. Ngibani kamalaya? Ayikhona igama fresh ka Yeah. thatheli la ka Facebook ka fenge la mjini. Hey. Yabo. So uthini lo uthi Amashita ayacimeka ngo. no don't onke ne senza dithetha ngabantu like ifethu ilevel yesifutufutu lezi sign ngiyayiva le nithethayo like nani bring the effects but okay niggas have also imali listeners as beyond now An fan base. aya drop a consistent an fan base Yeah. yabo no bringa nezithethe zokuba ibookings ithini khani ngiphendule Bese kukiwe nazo kunantsibezi kuba bezipha dithetha leyo crossover ukhwela uyeqonqa uwele kwenye indawo like zabhuka nazo timbaza. Lapho ukwenzayi. Kukiwe ngokubiva la zabhuka naselanzini nakwenza lali zangapha ngapha kwaseqonqa. athothi I-vlog Isitesi busy was the yiyo lesibizayo madoda ni Number 1 suppose nguflash. kami bro kaloku ngokusithetha Ewe. Mike yama doda. yo ikhali Yakubulala equipment yethu. yo kaloku madoda sithetha nge-rise up fresh ezikile Upcoming. eziqondileyo But naye nje I feel like upcoming no. ntoni Kaloku it sound wrong but benza but naye usapusha use consistent. upcoming because fresh Wesiyalona ngokuyimani ngofresh Phela ngiyakhamini. Okay. hayi asikuvile xa hayi amajita fethi kayibophele apha ngemva kwesi studio ngizawuphindiwe fethi Ha? bophele ngapha Oh. pha Yeah. Xa sitha akayo upcoming andiyakuva na. i-upcoming yoflash Kaloku la umculo wendini I feel like uyanantsika. Uzohle umculo kuthiwa usubjective. So every time drop kufuneka uconvince abantu. So useza yakuve xa kuthiwa kade usiza. So I feel like naye funeka simfakile. Andithi upcoming. hey qembile ukuthi Pause. qembile ukuthi Ngitsho. I feel like get up fresh kuthiwa we-upcoming hayi ndithethi loo nto bra. Ndithethi loo nto taka ma. yo but So- bros azimfaka uflash fethu Okay, masikamfaki. hey ndiyakuweki yalo 3 silwela lo u4 sithe ngubani Posting cheese. Right. yeah ngathi u3 no4 akana place So bro anivumi mina uchizi simbeke u3 yo u4 nina nivumi uba makabheke u3 also yabo nina guys nithi uchizi okanye u29 kuthi babekwe phi ku3 okanye phi please comment because sidebateana
ngezi spots zethu 4 and 3 abantu abathe ya abantu abathebdini kumculo kaNanzi ka29 wo29 kwa29 Lathi Fangs uShimora kubana uyikhoyo balakhe genge lamachita ya lamachita nobizile abantu abathebdini pha nabathebdini kumculo kaCheese yeah kubana masingamfaki nomfaka yena amazwedwa B1 simfaka kwi-top 10 akasale ngobeyiwala mshita bro veze because I got tapped in. Lento ngisho is like lento nithetha kum ngalamachita. Lamachita mina ndiyawazi ne. But ndawabona pha kwi-promos. Banithi ngico-tapped in. No. Ndithetha ngo-29. Mina ndandico-tapped in kulo mjita. Okay, John. Kodwa bendiyayale track ubusandicula. Ulingathi wafunda yona wadlula. Okay. Mamela umuntu wadatshela. Okay mntanami. Look his dance. Utu-tapped in kulo mculo ka yeyiphi enye ingoma yakho uyaziyo ayikho makaqala azazisa ayiwathi khona uzandile featuring Cheese. Zandile Yeah, featuring Cheese. lo sorry mntana but andinawe but kaloku andazi you have to understand Ayikho personal. Amna ndimthethelele bengekho personal. Ayikho personal. Andikwazi umculo wakho. And ke ngoku lo mjiti ngathi uthetha ngetrack eyi-1. Njani ngekubalela. Iwezi siyakubalela. Uthe featuring Cheese. Sadile. Track yakhe ngalokho leyo. Njani? Yakhe featuring Cheese. Biza catalog. Film ne catalog la mjita. Okay, that can be tapped in. Sabenza can be tapped in zakhe ndimbambela umculo wakho tani. Ngichanza kusende link on WhatsApp la mjita. Okay. Unjoni? Sorry umfethu. Mina I'm fucking nicks. Hey no P. I'm fucking nicks. Ndimfaka noni. Umnokazi wayo kwendini. Ungaphaki mntanami. Bro jamazi wathi ngivile kaziwa. Ngamazi. Leta waziwa sithi sonke because kuyakuvila apho sibize abantu sibazi sonke. So also I feel like yabo abanye abantu bazosifila like asibabizanga zaya kanti buyithetha likuthi wasibiza abantu bazithomezekela nansi tusanoyiveza ngokubasi like sibiza uba bengoyena umuntu like Spana ngesimanje Spana renyika bro bafuna simazi umuntu umuntu bafuna simazi makasitheke kwinansika Namjithi nxaki mamela that nigga won't take us bro because of out of ile emotion yakhe more than thina sengu-King Willy hayi mna kaloku duxela livalo and ifana namjithi close to anothi ungapha kuCheese ndingathi same as Cheese level yakho uCheese sazatheka uKing Willy react bro because emotion yayo na chap leyana ibeyond kwathina King thina siseyigrowing community ne ewe like sithi abateleporta baplug abantu umculo wabantu ne then uthi joma mina ndithi abantu abazawuthetha le way thethwa ngikhiba sithetha ngeetshomi zethu bendingathethi benze ndiphumile kunto umuntu if ufila ngongathi sinantsika sifaka iitshomi zethu makasicheke komculweni wakhe sireacte kuye valid yabo valid benziza nalo boy also guys phinde ndiyani reminder la wena
Number 3 and 4 uyathethisa apha, so it's between 29 no cheese. Sibeka bani kubani no Uthetha ngaye. Akamncinci zabuya sisithethe ndaba andilinayo ndaba. Yeah, I feel like the episode namhlanje. Ingora zizabuya nga. Ingora. I want to do. I will not see the guys. Definition of being locked in, dog. Otherwise, uthi mazimkhupheni otherwise immediately abathepped in uzovumelana nami, otherwise guys kanijongeni u3 wena mntana uyavuma kaloku bani yavota noma ngakafaka hayi naye kawona sizawuza wabani Mina ndithi mna bentsho baqala uba masiyiyeke ebantwini. Yeke ngothi ndizawuthetha ngayo ijonga layo. kaloku mina mjonge ndithi nangoku masiyeke Because mna ndibeke u-29 wami. hawa beke29 uchize betha ngezidance captured la madoda Jomame Jomamelani also batsho ngalo kini let's leave it siyeke singele bantwini abantu bakhomende benza ipanel yabo yeah you know yeah. So masiqaleni from head from 10 okay sihle ngayo sure number 10 wethu ke Number 9 Uzi. no effect number 8 JR Okay. 7 Meru yo ustoshi noJoji London Yeah. 6 Eunice number 6 sure number 5 Ucharisto Number 4. number 4 TTC yeah yeah number 2 SP number 1 Coke T Sata sizuyicacisa why because hayi izicacele kila izicacele Kanti like ebethe because ezasheba zikhomberisho. yawurumeke phansi lapha yadoda say clear madoda Let's abantu bros. We are talking about this day. hayi no asiyaglaza akho ngxaki madoda asibhala endenza umculo mnandi umamelwanga abantu yabo So bros, siyayiva mostly top 10. Siyavuma. yeah Nina kwi comments nithini ngayo. Otherwise yethu thina abantu abajonge iphini. yeah Baninzi amajita outside sisezakhe sibe tapped in guys. If Yeah. asibalanga wena ukuzazi uphusha ngamandla, sorry but bechiluri tag us kuwe yakho Sizo react, yeah. so that sizo react kuyo ndawo. then ke uba ubeke fleas Ndawo. asizikwazi ukufaka and also the quality sound amadoda mawufumana isound mawukhangela izistudio ezigrand arekhode asizimamele izinto ezirhoxo zayo besinansi yo namhlanje bandiye maningathonthula Ekho nobathonthula bathi ngithaka namhlanje madoda nendicebisa yileyo fumanani izistudio ezigrand there's a cut. Andithi namanzi Please namhlanje bro. yeah What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. Bros, lendo mculo investment guys. You know, yeah because we are on the rise, see King Willie Reacts. Yeah. Like guys, nathi sifuna uba ne-standard esibetter. Yeah. So nani ibe ne-standard esibetter. Yeah. Asuthi xa sifumane i-views, sifumane i-subscribers, like sibe big, ndenza umzekelo for example sireache okay ke ngoku sithi njini. Yeah. Expect wena sireact kumculo wakho rhoqozayo. We know we are supporter ne but nawe kakuhlale phansi umamele sound yakho. Kwi-competition yomunye umuntu o-underground.
or i-counter better. For example, Ukukhathaza ngawe. yabo like ndingazityumba mna. I'm not a big artist apha eXhosa, you know, and ndiva mos andikho nakwi-top 10 yalapho but ndiyenye artist zalapho. But xa kumamela umculo wam andithi uba ufila but quality, like yabona khava quality, like ubuclean sibisa kwinto ezinje ya guys, you know. Yeah guys, so ndiya kwinto yokuba ukuthi engakaxabanani lo bhuti lona Angicabanga mna brother. But guys, please do invest emculweni wakho guys. Do iweze. Also ngoku uyayibona into enje ngokufuneka sibe ne-copyright ezigrand yonke iweyi, yayibona beat madoda. Yayibona Xa sireacta kwezi way zenu sizifaka ku-YouTube zibhala copyrighted phantsi izinxa zebeat zenu. Sanike yabo, so kezela madoda. please bafethu, so hambe sihambe singakwazi, you know. For example, uba une-downloaded beats ngoku so phela sikubeka emalini, yabona. Yeah guys, otherwise i-top 10 yethu leyana, list yours kwi-comment section. Sibe grand. Don't forget to follow again, to subscribe everywhere, YouTube, Facebook, TikTok and Instagram guys. I feel like basi reacta kwinansika kabantu abane-copyrighted beats. Iwe yasizifaka ku-YouTube, sizifaka ku-Facebook. Facebook unazo nje zawe. At least kaloku ayizunazi kwisambi. But Iba ingakhala. Yeah. Saba save na TikTok bro. You're on YouTube bro. Pasela ku-YouTube yenzeka lo. Yeah, saba save imaki. If ubesiqala sathi singena sabe kukhala ingoma. This is like papa kathi nindawo. Saba save bro. Sizabona kwi-upcoming episodes. But nazi nje eziza last year sisahlele episodes zethu ziyanyuka inamba but sireacte kwimiculo there. No, like since you okay, and Yeah. So guys, the investment umculo uchilo bra tabibza. So into enzeka nazidubeni ngani uchilo case dubeni ngani is artist. Economy business. yes. Esinayo. Image. Bafuna image. Sitaje. Pre-order pa. Into pre-order. Ndiyayiqona ngathi niyazi ne-pre-order. Xa pre-order uthumela imali kuqala. Deposit. Yeah, uya deposit. Then ke ngoku nobuyifake fully. Asizikenzela thina. Sasithatha imali yakho. Usinike imali. Then once sabona ngathi okay baninzi abantu bayifunayo le way. Then ke ngoku siyahamba siyokwenza i-t-shirts. Yeah. Then sibuye nazo. Asizuni skema. Bafundi nabafokazi yonke lo. Yeah, yonke lo. So match ikhona kuchiwo nesithathe on our inbox. Yeah, and ndiyababona nabantu bayasupporta ba bakhona abantu ba-pre-ordayo ba. Siyayibulela support yenu. Xa nibona izikipa zika-Kingwelly ezibhalwe Kingwelly Reacts ebantwini nibuze mani ba siswami kanye bhuti wami usithatha phi isikipa. So sizaba ne-faces. Yeah. So hamba sibe ne-faces, otherwise the-iconics. Yeah. Icons. Yeah. Icons. So guys, to move on bafethu. Yeah, speaking of moving on. Hey. Bekuke kwenzeki nansika abitra idilama. Idilama. Yes. Idilama kaloku yenzeka kukwi-artist yapha kukwi-artist bofu ekuthiwa ayibhadelanga imali allegedly. Makaze nayo but kuthini ngoku? Allegedly madoda kukwi-artist engafuna ubhatala imali yonyumshita.
le artist lena ibhadelwe 1,000 allegedly. Allegedly yaqonda 1K kani 1,000. 1,000 thina sesiqela ke thina 1,000 for feet. Yeah. Boy, Mike le. Ni Mike tatayo bro. I 1,000 Mike tatayo ingaphezulu. Teta second hand. Mike, to be tapped in the way ya cordless needs for system yakho. Inansika okay masize kule way. Like to be tapped in the way yakho because we preach anagadi lendomfo. Dizana you build up. Can you get foundation ufana? Yebo. Kaloku. Yes. Kuke artist engabhadelanga imali yonke. Yeah. Le artist lena allegedly fumanise ba ibiza eKapa yabo and then ke ngoku nje ibiza eKapa yanansika yathumelela umjidi imali ba le mali I think ngokubona kamhlanga umjida be since le khona yoba ube nemali ngoku sizazi ba andizoba nayo kanene ngexesha elithile mandiyisende ngoku ndinayo so ndicinga noba wenze lo way like I feel like uthi uye wayipredict future utarist yoba lo mjida uzaba greater yabo so mandibambe ngokwesa available esafumaneke selapha eKasi nyani yomjida wa great Cape lawe but now ke ngoku yasokolisa yebo umthathi kaloku belapha lo mjida beplace eKapa akade ngibase ngokuthatha kaloku usanomka and phana akakabe naso ispark ohloba naso ngoku you know siyadala le feature into yangoku mna bros uyisende jongani stats umlo into yangoku ngomax imali no isendwe kwiminyaka imali projini bayajonga screenshot ngokuthunyela inansi kanti imali yakudala lena imali yakudala bro kanze ndijonge ngeza screenshot ulahlekile mfana jonga ngisetshele le way izaba listed here below guys yabo screenshot ndihambe ngeza daily ze screenshot allegedly into enzekileyo phaya uthumele imali since besithi uzayiKapa ne and then ke ngoku into enzekayo akayi eKapa and then andiyazi nokuthumele ingoma na bama bazayenza I think itechnika yona izokwenza ingoma then send it back. Oh okay. Yayitsho ngoku yayinikwa le mali. I think kaloku uthe uzamtatsha ne wathi utarist oba like uzamtatsha umjida xa ezive ready ngayo yonke way so that asende i-track benze i-track benze i-track something epha ubani bezosend track komnye ngathi ngubhasi nemeko send i-track back or ngutaristo send like I feel like ngutaristo kaloku lo ufuna bekufanele ba usend track yena mjida aseve then ke ngoku enze i-verse but ikandiyibone loo nto kunansika kweza screenshot so this angayazi ngagooglishela RN ifumen RN let's glamour ifumen ngizochekicha so into enzekileyo phaya ngiyabo kandiyibona itrack kuthiwa uyisendile ubra but into bexabanele ngayo ke ngoku wayenzanga itrack wafuna imali yakhe back yeah lilonke uyaphi mkhokheli kaloku le what is they do what is they say mkhokheli I feel like ngingene patience ndizama ukuthi opinion yami ndibona ngoba ewe ndivile ubra
befuna imali yakhe ne I feel like ngene patience towards ubase patience njani ithumela iminyaka kaloku uyithumela imali ne usithi masenze feature then ke ngoku mina ndilinde apha kuwe mna ba iple feature usithi masenze unikile imali yakho eyo ndiyayiva ne but ke ngoku awuduze nayo le ngoku and ke ngoku imali ayihlelanga ninayo mhlambi ndifumana after nge-15 yeah after 15 yabo then ke xa singayenzanga lo ngoku I think andiyazi noba ndithethe into endingayaziyo but uzandilungisa umuntu oyaziyo opinion yakho nayo mhlobo endiyibone ngalo yeah umntu onantsikileyo otatsha omnye for ifeature xa engayenzanga ewe urayithi for ufuna imali yakhe but maka-understand uba mhlawumbi andizisoloko ndinemali no I feel like nayo through the way so that kusidebate phezu kwento esiyivileyo okay so now utaristo here siqinishohle wenza kuthumelela yeah enzela uba uyifake there then phofu uzazibona uma ngifuna kungene pha kuristo yeah athi ke ngoku uthi some niggas need to learn indlela yokusebenza nabantu xa uyi-artist you can't preach what you not doing ebantwini okay this pisses me off that's why I'm posting it because andikwazi uqhubeka ne-EP yam that I'm supposed to drop it this month ngenxa yomjida akanalo nehlobo lothetha ubase ora okay makabuyisa imali yam andisafuna usifana naye amkhulu if is there anything endiyenze wrong ningoyiki uthetha okay so iyayivula indebe bra okay okay sure singene futhi kwesokuqala screenshot ne esokuqala screenshot shows i-payment to ubase emnika i-cave 16 ka-October 2025 yabo bona uthenga imali yangoku ke 16 ka-October 2025 bese sebeke ihlezi kola weyo machasa chasora okay sure okay athi ke ngoku caption yakhe isesho sokuqala then so athi okay let me start here this is a proof this is a proof yo this is proof this this is a proof of payment feature namtatsho umjita last year since siqhele usebenza sonke so he said he's no longer working for free and that was no problem to me I understand I sent him imali feature and said xa ndinento kum I will send it or ndimxelele because that time I was going through a lot ba ndirecord something eyenza sense or endiyivayo bandimnike okay siye ku screenshot number 2 screenshot number 2 it's a video now uzayidlala yabo kayidlalo wena okay yisondenzisa kumike oh no it's not a video it's a chat okay yabo so utalisto usalutile this is not the way to communicate my G I'll give you your money back this is not the way to communicate bro bro eating we because you no longer replying to my text while already sent you my feature can you refund me back hey man $1,000 funza kunika imali yakho hayibo ufundi busy nafundini andikuzifuna kunika imali yakho hayibo naye lo mjida khange benandlela yophendula indlela ethetha so go on and on ngiyabona thethe rate imali yakhe tintini yonke la way mameleni damn apha i-communication esoba like andenzi nix ndiyakutextela awubuyeli kumbra mfuna uxoka because last time sithina nanixelele uba ikhona into endizayenza ndithumelele ndasho kuwe ba
communication okanye kuthini na yabo nje yam but ehlobo uthetha ngalo it's fine nje yam if ever like uqhube ehlobo it's fine mfethu lawe yabo mfethu manje Disappointed. yam akuvele uyithethayo but if ever mfethu like wenza ehlobo wenza ngalo it's fine nje yam ndinike le way iyazi uba ke mfethu bakho izophinda ilungi like izospana kumnawo belolo hlobo bra cause noba mhlawumbe ndikutextela ungaphenduli busy but ukwazi like qinisekile ukwazi uba utextela abantu kuyibona imessage yam kuze nakuWhatsApp and uWhatsApp ke na-ke abanawo utextela kuWhatsApp iyavela kuyo sementshobo uma ukwazi umphendula ndixelele ke uba ubhizi loyi because bendike ndathetha nabo bangajonga iimessages zakho Facebook noWhatsApp uba itshilo uba ikhona iway wena mhlawumbe ungayisebenzisiyo ungakayifakanga kulo way uba because ibe yiyo esiyisebenzise kulo way because ngela xesha bendigoa through a lot la way uba musical uba ngarekhoda something ndithumelele ndathi uba ikhona into kokwena ubuyicingile uba uzisebenzisa uthumelele ndive uba igrand ndiyisebenzise if ever uba like ucinga hlobo it's fine nje yam it's fine. Okay. What's going on? So it called balekile and also bro inamba yami ayitshintshe asasebenzisana nabo ufana wayiqaphela ba eqaleni ungathi ba andiphinde WhatsApp andisenayo namba fit yebo nje fit ya emotion discipline kusithi fit athanda xabana abantu fit especially the part funa umuntu osibana nabantu zanda xabana rap for future ilula Hey, man, give up. Jayam man, wala sweet man. Ako ndo za beef man dawa pala yebo. Esho busenzize ngalo wena ba respectful la way also been as a span it's fine ungathumela le way thumele kumla way. Yebo. Nginikile kamnandi account phinde ibuyisele le way. Yebo because bengiqokombele iphi yami nami nangoku because waba ngitatsha la way befana bana drop this week. Bana ngozanga. So when ungaphinde ithumele la way yazi ba xa wena ugrand uba ungaphinde usibane nami ungixelele yazi uba ndizawuphina ke nami ndenze hlobo ndikutatshe because inamba lena kaWhatsApp ndisithi uba awunoyina kuyo ufuna kuyo ngikhole kuWhatsApp ngoku yabo le uthi uyishintshile uyazitshintsha but it's fine man ntakwethu man thumela nje le way wena back kum yazi uba simnandi ndawazi akho beef ntakwethu simnandi mina So, last one. I don't think there's a VN or label. So, I took a piece. Okay, today you will receive a man motor. Yeah, teen la we. Kubuza mcha wisto. Okay, yabona ke phina ndayikhumbula. Kodwa jonga man. Uthamocha mfethu ngilise busuku bonke la withina lento. Lethu ucela ungangishayeli way please because iyandenzisa ngoku. Athi base sungqonela la. Sungqonisisa da. Athi una straight nawe ngqali mfethu. Bro yathini way. You said izolunga into ushoyo. I was la ulive wakho naye but you don't get back to me ngento yemali. Izoba ngathi anayo indlela yothetha ube wena ungenayo eyokwenza khona
I'm working here, I need le mali ndidibanise ngayo for lo muntu ndizosipana naye. Andiyazi why usenza nje. Ayifethu sekudibene nokungiqhela ngokho. Ayingulayo lokwenza ifuneke ndithethe kabi ukuze ndifumane imali yami cha ndike number ka WhatsApp. Awezi bro ithini we? Jayami yathini ke? Ayifethu. Uyangiqhela ngoku. Just call. Scroll yeah. So niggas talked on WhatsApp in a bro but since I show up, all in all like come see the lady and scroll record. Yeah. See the lady and bro. Bro, ngithemba isafuna indawo yohlala nangoku kwajuice siphandle sikhangela indawo yohlala ngishona. Sizakunika imali yokuqoqa umlilo wenzayo mfethu. Hayi mfethu, kanti kuforce bayacela ifeature kumo kanye send imali kumo. Thina uzanforce ngicofana ngikuyisele imali yakho bro. Funa nginezinto zokwenza ngicela ume mfethu. Wena xa ufuna ngomuka imali yakho ngenaphi mina? Zandi ngicela ifeature kumo, zandi ngicela imali yakho. Wasikhetheni. Ukusekutheni ngokingxaki yami. Ngilinde bra ngiqoqa into zami bra. Ngicela uye kunfonela. Zakunika imali yakho xa nayo. Wonsafunda ngihlala background. Umbuzo wami uvuma kanjani ufumana imali kodwa usebhizi izinto zakho? Ngiyomxelela uba khakha usima ngemali yakho nisebhizi ngoku. Kaloku mhlawumbi ngelaa xesha bengekho busy because ibuye last year le. Like senayo ngoku imali ayisebenzisi suppose kungona ke ngoku aqondayo uba nanku nomnye umsebenzi azenzele wona. Lo bathatha imali fanele baye-prioritize but kaloku mntanam uyava apha ne umjarist uthumele imali and then akanantsika akayithumela le ngoma yabo beyithumelela yona imali so ebecimba yena mhlawumbi ubhesi uzonantsika mhlawumbi uzothi since engekayithumeli yena mhlawumbi ubhesi uzothi xa yenze ingoma amfake umjarist yabo bejonge loo kaloku mhlawumbi ebecimba yiwe-genuine umzekelo yabona ihlobo sisipana ngalo thina nabo mhlawumbi babesifana ngelo hlobo kudala qha ke ngoku izinto zitshintshile ngoku ashiswayo laa nto yoba umzekelo xa ndisithi xa unayo iwayifundini uzuntatsha yabo nam xa ndinayiwenza kutasha ibecimba izawuba yiwenjani yabo qha ke ngoku mhlawumbi yena bengajonganga feature ubhesi since la level akuyo yabo so ke ngoku ndiyawava ngomayithiwa macala I feel like ubhesi kangabi nandlela othetha eqaleni nangoku kwazama ubra mamanganantsika imali yakhe and I feel like nayo ubra I think ufuna msinyane imali yakhe kaloku jo look okay masibe kohlobo the way uzawugoa through wonke umuntu kuyo so mina ndizayibeka kohlobo ni because nama asikwazanga uyifunda yonke because of asukwazi uba silent like siyana lo way we have to talk about the week yabo umnike ngo-October imali yakhe last year yabo maybe utali isto ufune i-track ngodek or Jan he got mines bro also uyibekile nge-option yesibili ba if unento yena ayirekhodileyo but waqoma na angirespanisa anyway uthi utaristo send it through la way khabe ngikhwela phezu kwakhe mina ke so i-feature sorted lo hlobo yabo so now ubase got a hype and ubusy because nama ngizomphikela when stuff motion yakhe iningi musuke and ubusy uyalendoza but utaristo uphinda abuye athi le number athi unjita wayichinja besandebona ifona ngoku nguyi yabona sesiba like akho patience both sides yabo yabo utaristo nami ngiyambetha
ngicela ukuba but singathi ube nayo patience because what if ebemtatshe kodeke till March ngoMarch masingona drop ezitsho Ayiva le nithethayo. Yenziwa ibifisha ubhadale last year. Uthetha mna njengoba nisithi uyifuna emsinyane imali yakhe. Uthe seyifuna wabe sesithi ndifuna kwa umzekelo mhlamba mbeke let's say athi umuntu mhlamba ndifuna kule uphela kwale veki imali yakho. Yima bayingolhlobo rini wena buzayithatha njani give you money for the merchandise yabo tukunike mhlambe let's say t-shirt 250 tukunike t-shirt for your money for a t-shirt when you are sitting there going there stop you are sitting there going uhleli awuyenzi le match and you blew imali yakho no ayifani mamela ndiyakuwe yokubanza ivimpuhliso okay yabo ngewe iyakuwe ukuba wena utya imali yami xa utya imali yami u-expecteni kumwe njengoba utye imali yami kakade u-expecteni endizawufuna imatch yami so wena xa umane usithi no uxoka kum okanye andithi uyaxoka ubhesi or something but ngumzekelo wami xa wena usithi kum ba nokulinde i-designer yakho kwenzele yiyo ekusokolisayo no do you know uzogqitha 2 months or 3 months ulindele ntoni ke ngoxa mphila ndifuna into yam kuyo ndiyaxelela uba no sorry yeke imatch cela undinike imali yam yabo sisiba ndiyakuwe yokuba usendile imali wamyeka ngo-2025 wophela since October but now 2026 funa i-feature maybe ufune around deck or ufune January, February, March been 2 months okay ngixelele but andiva nendawo yokuba ude wayisenda akanje leno benza uzakwe kangayisend track ubra lindele becimba unanzeka uzokwenza iway ubase mhlambe arecording ngoma ungathuthilo nje ubaba ndayisenda akangi kube khona into yayithilo yoba yena ubra becimba uzothi ubase bengeka record yena because uthi bengekho kwispace soba angarecorda enzile bengana motivation so ke ngoku belinde ubase ba makaze niwi hayizi akazi siwi like ingathi ke ndavinda waye ethi nale track uthi uyithumele yabo zaya ba kho track apho ngokwenza lo hayi kangibe khona lo nto so guys bro singaphikisani sithe sibe ngathi siyaxoka yabo otherwise opinion yethu bathi mina yithi i-conclusion Obra, I think ena patience because ifune sinyana imali yakhe Kelindi I think at least month umzekelo okanye approaching ehlobo loba kofu bengaphenduli so bengenanzi ndiyakuwe ezinjalo bro ba like what if endemtacha uristo aqhuba angaphenduli yabo ndiyakuwe ezinjalo nake ngokufikele kwisigaba sokuba noma kapale khabathi ofixepa le khabathi ngone umjita moyayo you know I don't know but into engiyakuyo mna bro is like better usaloku base nigga should try it amnike lo bra imali yakhe same time he did wrong ubra yabo yala we xa ifuna imali yakho bra mnike imali yakhe bro because now you don't deliver most feature leni ifuniweyo you know ubase uthathe ngehlobo loba ubra ufuna ifeature so makathumele ingoma leyi izamfeaturisha kuwe becinga ngalo hlobo yena mhlawumbe yabo so uthe kwayibona ba ayidithunyele le feature wananzika
wathi xaka naye yabo ndicinga ngalo hlobo ke ngoku conclusion ithini lo kaloku i-conclusion siza kuyo sithi I can't understand. Otherwise, conclusion man ngabe ngifake conclusion. Otherwise, i-beef ime kanje guys. Tough, nje. So like ithini yenu perspective yangoba ngubani umuntu onasikileyo kanibe tapped in ba yeah ngomba umuntu wrong ba in that situation. Yes, you know ube wrong wena surely ngongakwazi uthetha hlobo isithetha ngalo ngathi yageza akho ngathi ibigeza yageza yageza bhesi nanga yageza kwazi tena umkhuluka. Then I think in there's a way now so yes I ndini akeki on man unansika ola kan thethe nibona njani akazi akonithethe siboniswa ba like mina kumi yazibonakalela komba umuntu wrong mna into endiyithethayo samile clear uba ubhase ebubhizini bakhe suppose uthe suyithumela imali ndisebhizi ngizawuxele bathumela imali but what if urestwa yena toke ucinge bana like angayisebenzisa le mali enayo ngoku chance ubana le mali unayo ngoku makayithumele ucinge isebenzisa barongo baninga yo hayi kanti ngene ndiyodlule le weyi yabo guys hlobo operator ngalo lu different yabo mna I prefer umuntu asende upfront before asende fully yabo because ngoku yabona ngoku sijijana nombengo ongathi uvuthwe apha yabo. So guys amna qala ka base la way ngibone wrong yelo ngokuba till today akamniki uprimary yakhe akamniki besano share nononi yakhe ngoku taristo ngoku ngosemandebeli shutayo pha ebala $dollars ya taristo bethetha ke bala kubala $dollars nononi makashare imali yami kasamali yami yabo kodwa ine yageza fake dollars idiyana. So yakuwe kuba like wrong dog, you have to bring or you have to pay uprimary yakhe. That's what the music is. I was asking how even yeah. So you have to pay primary yakhe yabo. Now that is to mbeki tyala la. hayi nam mbeki tyala. Hayi mbeki tyala la. The nigga must pay the money. Nanti conclusion. And ubribe bezibona mhlambi investor kwakulawe ibe. Yeah, investment liya. Okay mna mbeki. Yena benzithi ubribe predict future. Mna mbeki tyala kule way uba akanga thumele track. Uthe ufuna feature. Kaloku jonga ngoku warifu ebentacha. But yakwazi yathini ubhatala for ihook emntwini into ezinje mhlawumbi befuna into ezingehook bra kaloku if ibeat le ufuna ihook kuyo yabo because umzekelo abanye abantu ba price are different bazopricela for ibeat uyazelapha bazopricela for inansi umuntu pricela for ibeat akupricele for ihook akupricele for i-studio session for recorder for mixer no masterage yabo. So ke ngoku 2000 oyile ifakile ba yeah for record 2000
Recorder kaloku wena uzibalayo kaloku ndiya kule weyo ba unantsika umzekelo mhlawumbi ubhekisi phaa ekapa ne uyazibhatalela istudio yabo uyayibhatalela iweyi mhlawumbi akhange zonele eziweyi yazi nyani kodwa wayithi handi ayaqanzi unqithi imali kataristo uba incinci ufuna uyaphi otherwise ndiyakuweyo kuba ufuna uyibona ngandlela zonke le weyi awukwazi uyibona ngandlela zonke uba imali le kodwa 1K kodwa ubili background mawumachaze yaduri uyiyorekoda khona kwendawo balo mjita ishubileyo mengutshilo phaa kutaristo khangayithethe lo weyi uyaconfirm uba itrack angayenza and uyiconfirma ke ngokubrase efuna imali yakhe yabo uthe angayenza wathi kaloku ikhona indawo utaristo andimbeki ityala but I feel like uyewaphola kakhulu qha ndiyakuweyo uba nemali yakhe also ndiyakuweyo ukuba wena ke uba ubhezi ude wathi ngokutaristo kwezaa VN ezininzi awuyivanga indawo ethi bana uthi kuyo uba kaloku ngoku ungayisenda itrack ndisendiyenze nokubuyisela kawuyivi indawo tshoyo kona indawo tshoyo ngoku but ingoku i-discussion seyishushu seyiqhuma seyinebhisto yabo ngoku athi akabhifani nabantu yena njengabheyisi nawe yabo sesiba ndiya kule nto yokuba wena if i-issue bisi-studio time yonke lawe the-production and stuff ngeyitshilo but i-issue ene-studio time yabo yena umjita ufocuse kububhizi bakhe yabo why nomnye ufuna uba busy and ke ngoku it's a paid feature but kule nto ithethayo yayiqonda ubambezela isipani sonke konomnye uthi ufuna udrop le nditsho kaloku ukuba yena uzenze busy ingathi ufunwa a free feature kodwa it's a paid feature le ndingingakhange ayifune yabo akangendawo kwistori sikatam MJ uba uTMJ akazukwazi ukwathini yena njengabhase suppose khangavume nini last year kukanti kwimali ngefanele 1K wena ungayinantsika bengayazi future bakazikwazi irecord but kaloku xa ingenile imali suppose uyakhawuleza organize into like ezawumenza uba makahoyona mna I'm not taking any sides ndizama usitsho wawo wonke lama-sides such mali ingesemntu abe-rape mani yo There's a plenty of stories behind yabantu abangabhatalwayo still benke ndava lawe ba umjita le way yakhe goes on but story for another day ukhona omunye umntu angambhatela ngematch yakhe That's bad. Yeah, ngematch yakhe Yeah. So guys, base umntanam ndizela uba makuthini ayingolayo if this is true le match ndiyayazi leya ndiyibonile yona but andazi sonke istory but if this is true awubhatala umbo I would wakho advise you to usebenza I would advise you my guy to usebenza uzama ukuphenya i-refund xa nasika ifuna imali yakhe but ingasum-understandisa ayincinci 1000 yintoni ingasum-understandisa umntu uba qala
Okay, ufuna imali yakho but ufuneka nawe understand umuntu ufuna imali ba. Anayo imali ngoku. Imali mhlambe ngaba nayo nge-15. Yabo. Yayazi zozama. Kude kufike lo 15. Issue after issue. Go advisor into say obviously you like sorry. Say obvious. Lamtita surrounded ngabantu aba professional. Lo one bemele ba. Uyayazi mfeke bemele ba wenzile. Bemele ba ubhadale imali yomjita. Aphume ecaleni qha. Sesiba like naxa siya kule match bengike ndayikhola endleleni nayo. Kuthiwa kwenzeke into match. Ngakaze na. Kaniyiva la webula I don't know noba yalapha eBerlin. Binike imali match. I think esaskipha sakhe ayi 250. I don't know la match yakhe. I don't know something. Bhatala man nansika abantu manezi matches abantu. Ngiyazi party so kangakwazi kangadeliverisha isikhipha sakhe umntana. Also, man, I feel refund, no refund. And khawulezi isebenza izikhipha zabantu dinge abantu bengakafuna refund. So like India whereby umjita is surrounded by professionals but inokubu selfish kodwa but without inokubu selfish like the way umjita in the whole scenario wrong. Yabo mina designer kule karisto siyibone live ngamehlo ngeproof enye bendiyichole nje asingacancelisha abantu brother asincancellations like sesiba sifuna enze better. Okay, enze better women yabo nika ine vibe edeliverisha yathintini but nika do better masingaboni le image inje. Yo, we can't do no way. We can't. Also, must repeat up the topic because you are asking. You are asking the one. Also, let's close the episode. Like, just close to close the episode because I'll die. Oh no. Kudala siwubuloza. So guys, to move on. So today's show asizukwazi ukwenza reaction ne. Because reacting. Yeah, because reactile enough kwaba. Ku react lokho sikwenzile. Yeah. Like to move on la way since the episode 1 of season 2 Kaki Willie reacts extra. So ngokusaya kwi-news update nazo suppose ba azikho because of manje ngesuppose le episode ayenzekanga guys lenyaniso but sesilapha asukwazi ujika sesilapha suke sovasa sa waste amanzi sa waste sap sa waste roll on asivase nje thina hey sa waste roll on asuzofish sa waste Colgate asuzofish sa waste perfume every day sa waste perfume yo le clip bad clip L clip yeah, so guys yeah man, King Willie reacts season 2. Yeah, more vlogs coming, more episodes coming, more bombs and bandas coming, more action man guys. Be on the lookout lawi. Otherwise sinithanda nonke equally. News update azikho dog. Oh azikho, okay. Sinithanda goodbye madoda namantombazana. Mantombazana kani sithi apho man cellphone aba pod Maz. Otherwise sinithanda nyanyani. Shout out. Thank you for your support. We love you.